Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita ekspedisi malam ini di Nganjul, teman-teman. Kita sekarang cuma berdua aja sama Mas Darmani, Mas Empi atau Mas Empi. Oke, ikutin kami terus ya. Semoga tidak terjadi apa-apa. Dan kita berdoa dulu dan bismillahirrahmanirrahim. Suasana di sini sangat dingin, teman-teman. Dan ada suara tokek. Ini suara semua tuh gembok kan. iya, anu sih gembok. Enak digalap bawah. Gembok ini. Wit kelopo. Ini kurang mantep ini. Iya, baterai nih. Hah? Kampung kan ya. Let's go. Nyur bos. Jembatan ini kan malah menang kan gitu. Nanti Pas jembatan ini jalan-jalan katanya sini. banteng, cuma pengen banteng itu. Hah? Ora. Suara jangkrik. Turun kok. Ya, mentengah kok. Kikik tuh. Ada suara kikik, teman-teman. Kalau kalian dengarnya pakai headset biar jelas.
Saya sudah merinding teman-teman, mulai terasa merinding. teman. Saya nggak bohong, benar-benar merinding.